A yi yɛn yuli Dagbanli filim, yooi a browser ka taipi www.zamamovies.com. Home page maa yi yoogi, shihimi line dibata din be zuɣusaa ŋɔ ka chaŋ Log In a yi na mi mali account Zama zuɣu, a mi yi na nyɛ sana nyin cham Sign Up nti create account. A yi chaŋ Log In, kpɛhimi a username ni a password ka shihi Remember Me ka naan chaŋ ti shihi Sign In. Vihimi films maa puuni n-pii filim shɛli a ni bɔri ni a da maa. A yi paai filim shɛli a ni bɔri ni a da maa, nyin shihimi li ka di yihi filim maa zaɣ ŋmaa n-sɔŋ a na. Zaɣ ŋmaa maa gbunni watch full movie, shihimi li. Shihimi purchase n-yo filim maa zuɣu. Shihimi pay with mobile money, kpɛhimi a phone number, network kam a ni yuusiri ka di mali mobile money. A yi kpɛhi namba maa naai nyin shihimi confirm ka guhi ka authorization yina ka a kpɛhi a pin. Kpɛhimi a mobile money pin ka shihi send ka a muuvi maa dabi naagi. A yi da n-naagi, labimi zuɣusaa lain dibata maa ni. Shihimi My Purchase Movies a ni da filim shɛli maa be di puuni ni filim kam a yi da Zama Movies. Di bela My Purchase Movies. Saha shɛli kam a yi bɔri li, a ni nya li My Purchase Movies.